Pangalit jagat. Sayuwakti patut ngraga. Nakia cerakan ulun kita mangkin. Titiang parek ampura, Ratu. Ayu amang to. Anak putri lampakan. Duh, duh, kapan titiang purun tuna siaga? Ngiring minakadi angga. Seger kenika kénkén cecawet taén. Yo, jeg sing banget. Sing ulun apakan. Ya, parekan Palungguh Ratu. Ayo, nanging Yo, jeneng paman, Bima Siaga, paman. Yan mangkan lah pada kawin kene kemati. Dulu, terus mati, para tukang yang Goyang, paman. Nggih. Nggih. wau bingah pun titiang kemawon Palungguh Cokor Ratu. Mangkin sampun dosa. Tan bina sakadi Sang Hyang Surya sinaput tenggeling mega. Anak swabawa. Menawi wénten sungsut ring pakayunan. Dadi cemeleng sang sultan. Boten tangis, boten sanggup. Napi sané makawin ring segara? Nénten sandang Palungguh Ratu. Yén kapilih kang Saat tepung pinaraya tekan salah. Oh, tepung bekebar sing dadi mas jaros atur. Ini sané makawin nauh kadi titiang. Sampun, sampun. Sungsut ring pakayun. Talak-talak ring sajeroning. Yang puniki raris kawéntenan. Punapi raris kawéntenan? Mapan kita mawuda kapangan. Paman sih ngalih lihat. Mirib Paman suba tatas kawan. Kénkén sayang ira rama kén titiang. Sing ada yén sayang ira rama pun luwih. Yayu kayu mangke anakku singa. Duh, duh. Ening awinan sungsut. Né mapan putran mandira. Singa lan putran. Tansah kanuwun guna cara mangga. Yén ya mirib. Welah punika braya, mawin dadi bani ngemandung putra Ida Sang Prabu Hyang Brahma. Mangkena. Sampun Palungguh Cokor Déwa mabaos. Saking alus Cokor Déwa mapikayun, punapi aduh, mangda sida. Énggal kayun Ratu. Menawa kinadole aku kanang kayu. Cek alin malu. Pacara satwa. Bah kemunto mareka sidang katemu. Ane sing nyebut itu sesebut. Hop, yun sebut dasar. Ratu, inggih napi punika? Mapananda rumengga icanang mletik 20 genda. Nah, apan kira genah. Ada orta. Ada icanang pesisir girah. Ditu koné di pesisir girah. Ana wang sakti luwih wisésa tansah pinaka sisianira Walu. Ada sisian silih tunggil sisian Walu Nata. Ditu ngoyong di pesisir girah. Aduh, sakti. Ah. Menawa Yayati, mangké kanti turut pipraya andi kanti. Nah, mangkin sampun Ratu gegelar Ratu mangda jalan. Larang catur pariksa, patut kéngkén patut mangda nu kanti tawang, no. Mau seseleh, seseleh. Nayu weka. Nayu weka. Kan ande kakena diri. Nah. Nggih. Nanti ulun pipraya. Ah, mangga ten kantos mriki pun. Nah. Né jani ada pakayun Ida, sesuunan cai kelawan. Bakal cinta, bakal ilang. Apa ada itu wangsa itu? Inep wangsa, mapan kanti kekala. Sing kanti kekala. Mapan musuh sakti ané. Ah, iya, kan? Biasa Ratu, mangga dipun tulis apa?